Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре самантлӑха аваллӑха таврӑнма пулать. Кунта ГЭС тӑвиччен пулнӑ урамсен, упранса юлман палӑксен сӑнӗсене вырнаҫтарнӑ. Экспозицие кантӑк панно ҫинче йӗркеленӗ. Кунта историе тӗпчеме 17-мӗш 18-мӗш ӗмӗрте хальхи Хӗрлӗ тӳрем еплерех пулнине пӗлме пулать. ГЭС тунӑ вӑхӑтра нумай ҫурт шыв айне пулнӑ, хӑшӗ-пӗрне урӑх ҫӗре куҫарма май тупнӑ. Триумф арки, пасар урамӗ, тӗп суд ҫаксене йӑлтах панно ҫинче курма пулать. Ӳкерчӗксене виҫӗ чӗлхепе чӑвашла, вырӑсла тата акӑлчанла ӑнлантарса ҫырнӑ. Кадомцев купса икӗ хутлӑ кирпӗч ҫуртра пурӑннӑ. Аякран вӑл юмахри кермене аса илтернӗ. Унӑн тӑрри те, чӳречисем те хӑйне евӗрлӗ пулнӑ. Халӗ ҫак ҫурт ларнӑ вырӑн шыв айӗнче. 1979 ҫулта кермене салатса урӑх ҫӗре куҫарнӑ. Панно ҫинче вырӑн питӗ нумай юлнӑ. Хальлӗхе унӑн 10 процентне ҫеҫ усӑ курнӑ. Тӑрӑшсан кунта Кивӗ Шупашкарӑн мӗнпур энциклопедине вырнаҫтарма май пур, теҫҫӗ специалистсем. Паннона тӳрех асӑрхама та йывӑр. Кантӑк ҫинче шурӑ сӑрӑпа сӑрланӑран ӑна тимлӗн сӑнамалла. Ҫавӑнпа та хула ҫыннисенчен нумайӑшӗ Хӗрлӗ тӳремре уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхе асӑрхамаҫҫӗ те. Каҫпа ӳкерчӗксене ҫутӑпа ҫутатсан вӗсем аванрах курӑнаҫҫӗ. Темле пулсан та хулара историе аса илтерекен тепӗр объект туни пуриншӗн те усӑллӑ. Ӗлӗкхи ҫак Хӗрлӗ тӳпемре вырнаҫнӑ ҫуртсем ҫинчен каласа паракан панносем вӗсем чӑнах та питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен туристсем кӑна мар, туристсене те кӑсӑклӑ ӗнтӗ вӗсем. Хамӑр Шупашкарта нумай ҫул пурӑнакан ҫынсем те пурте пӗлмеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ку ӳкерчӗк ҫинчи ҫуртсем вӗсем ГЭС тунӑ вӑхӑтра, эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, пурте шыв айне пулнӑ. Хӑш-пӗрисене ҫавӑн пек ҫӗмӗрсе те пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта мӗн пулнӑ ӗлӗк-аван, мӗнле хитре ҫуртсем пулнӑ, чиркӳсем пулнӑ, ҫавӑн ҫинчен каласа пама тунӑ япала маншӑн питӗ кирлӗ япала вӑл. Нумайӑшӗ кусем ҫине пӑхса, тен, интернета кӗрсе ҫак ҫуртсем ҫинчен илме, пӗлсе илме тӑрӑшӗҫ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та питӗ тӗрӗс тунӑ тесе шутлатӑп. Паннона ҫирӗп кантӑкран тунӑ пулин те ӑна питӗ упрамалла. Анчах та кунта уҫӑлса ҫӳрекенсем ӳкерчӗксене хӑйсем майлӑ сӑрлаҫҫӗ. Писевсемпе ҫырса хӑварнисем те тӗл пулаҫҫӗ. Хула влаҫӗсем пурне те йӗркене пӑхӑнма, историе хисеплеме чӗнсе калаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.